Birgir Ármannsson, þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins, var kosinn forseti Alþingis í dag með 48 atkvæðum. Stjórnarandstaðan gegnir formennsku í einni af 8 fastanefndum. Forsætisráðherra flytur stefnuræðu sína í kvöld. Almannavarnir hafa lýst yfir óvissustigi vegna yfirvofandi hlaups úr Grímsvötnum. Öll augu verða á mælitækjum á svæðinu um helgina, segir jarðfræðiprófessor. Jarðeldur gæti brotist út á næstu dögum þegar hlaupið nær hámarki. Tímabært er að Evrópusambandið ræði bólusetningarskyldu að mati forseta framkvæmdastjórnar sambandsins. Það sé mikilvægt vegna útbreiðslu omíkron afbrigðisveirunnar. Litlu munaði að utan kjörfundaratkvæði sem urðu ógild vegna þess að undirskrift kjörstjóra vantaði hefðu breytt úrslitum þingkosninganna í Suðurkjördæmi. Stjórnmálafræðiprófessor segir slíka handvömm óþolandi. Tilnefningar til íslensku bókmenntaverðluna voru kynntar í dag. Pappírsskortur í haust kemur ekki í veg fyrir blómlega bókaútgáfu þessi jól. Gott kvöld. Birgir Ármannsson er nýr forseti Alþingis. Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir er formaður fjárlaganefndar og Guðrún Hafsteinsdóttir verður formaður efnahags- og viðskiptanefndar þar til hún tekur við sem ráðherra. Síðasti hluti þingsetningarfundar hófst klukkan 1 í dag en hann hófst fyrir rúmri viku. Birgir Ármannsson var kosinn forseti Alþingis með 48 atkvæðum og hafði orð á því að langt væri síðan þingsetningarfundur hafi staðið svo lengi. Rúmar 9 vikur eru nú liðna frá kosningum og þær óvenjulegu aðstæður eru uppi að þingsetningarfundur hefur staðið núna í rúma viku en slíkar kringumstæður hafa ekki verið uppi síðan miðja síðustu öld. Síðan tók við kosningi í nefndir sem þingflokkar höfðu tilnefnt sitt fólk. Formenn þingnefndar verða í þessari röð, formaður allsherjar- og menntamálanefndar verður Bryndís Haraldsdóttir Sjálfstæðisflokki, Stefán Vagn Stefánsson þingmaður Framsóknar verður formaður atvinnuveganefndar, Guðrún Hafsteinsdóttir verður formaður efnahags- og viðskiptanefndar, þangað til hún tekur við sem ráðherra af Jóni Gunnarssyni eftir 18 mánuði og Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir verður formaður fjárlaganefndar. Formennska í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd kemur í hlut stjórnarandstöðunnar og þar verður formaður Þórunn Sveinbjarnardóttir Samfylkingu, Vilhjálmur Árnason verður formaður umhverfis- og samgöngunefndar, Bjarni Jónsson utanríkismálanefndar og Líneik Anna Sævarsdóttir verður formaður velferðarnefndar. Þá var leið kosið í alþjóðanefndir þingsins og síðan hlutað sæti þingmanna sem vegna COVID var alfarið í höndum forseta Alþingis. Og við erum vel þakka hérna á Alþingi og þetta er atburðar á stagsins þar að segja þingfundurinn sem var hér stuttur í dag klukkan 1 og hingað erum við komin með nýkosinn forseta Alþingis Birgir Ármannsson. Já, við spyrjum okkur að því það liggja fjölmörg mál fyrir þinginu núna bara á fyrstu dögunum, fjárlögin, bandormur og fleira. Hvernig ætlaði að fara því að klára þetta? Við gerum auðvitað ráð fyrir því að fjárlögin og fjárlagatengd mál verði svona forgangsmál á þessum vikum sem eru fram til jóla og það geta auðvitað bæst við önnur mál sem af einhverjum ástæðum eru dagsetningamál eða bundin áramótunum með einhverjum hætti. En aðal þungin í vinnunni verður auðvitað á fjárlögunum og málum sem beinlínis hanga saman við þau. Og ég geri ráð fyrir því að við þurfum að leita eftir góðu samstarfi bæði innan nefnda og eins í þinginu almennt til þess að ljúka þessu á tilsettum tíma en ég samfærir að okkur texta. Nú ert þú forseti alls þingsins, ríkisstjórnin er búin að tilkynna núna, já, gaggera uppstokkun á stjórnarráðinu. Heldur það verða ekkit erfitt að halda alþinginu saman? Ég held að hvað það varðar, þá auðvitað eru þetta svolítið mikla breytingar og það auðvitað kallar á það að það þurfi allir að laga sig að því. Ég hef hins vegar fulla trú á því að þingmenn standi saman í því að afgreiða þau mál sem þarf að afgreiða. En síðan eru þetta eðlilegt að það verði pólitísk átök einstök mál og menn láti ljós skipta skoðanir. En hins vegar þá held ég að það komi ekki niður á þeim mikilvægu störfum sem við þurfum að inn af hendi núna í desember. Þingmálaskar á ríkisstjórnarna verður lögð fram hér í kvöld eða svo ef stjórnarráðsins, veistu hvað það eru mörg mál á þeirri skrá? Nei, ég ætla nú ekki að tjá mig það. Við eigum eftir að sjá hana og við eigum eftir að sjá hvaða mál eru þar í forgangi en hins vegar þá liggur auðvitað ljóst fyrir og hefur raun og verið rætt bæði við formenn flokka og formenn þingflokka
að fjárlögin og þau mál sem hanga á þeim að þau hljóti forgang. Birgir Ármannsson, forseti Alþingis, takk kærlega fyrir þetta og koma hingað til okkar. Takk. Nú, Katrín Jakobsdóttir flytur stefnuræði sína hér á slæginu klukkan 7:30. Þá fara fram umræður hér í allt kvöld sem við sýnum í beinni útsendingu, í útvarp og sjónvarpi og verður síðan með ykkur í 10:00 líka með já, svona útdrátt úr þessari umræðu og viðbrögð við henni, en segjum þetta gott að sinni. Takk fyrir það, Jóhanna Vigdís, og við förum úr pólitíkinni yfir í óróa í náttúrunni. Jarðfræðiprófessor segir nokkra líkur á eldgosi í Grímsvötnum þegar hlaup þar nái hámarki, það verði líklega helgina. Almannavarnir lýstu yfir óvissustigi vegna Grímsvötnahlaups í dag. Sérfræðingar flugu með landhelgisgæslunni á Grímsfjall í dag til að kanna stöðu mælitækja í búðunum sem þar eru og tóku þessar myndir fyrir fréttastofu í leiðinni. Vatn hefur runnið úr Grímsvötnum í 10 daga og nú er óhætt að segja að hlaup sé hafið. Gígjukvísl hefur vaxið, rúmlega sumarvatn, segja sérfræðingar. Úr Grímsvötnum renna núna í kringum 800 til 1000 rúmmetrar á sekundu. Og það við búið þetta í eftir að vaxa svona, gæti orðið kannski fjórfalt það sem að nú er þegar orðið. Og á eftir að verða jafnvel tífalt niður á sandi, en það er það núna bara svona eins og sumarvatn. Ríkislögreglustjóri hefur lýst yfir óvissustigi almannavarna vegna jökulhlaups frá Grímsvötnum. Merki sig íshellunar byrjuðu fyrir viku. Íshellan í Grímsvötnum heldur áfram að síga. Í hádeginu í dag hafði hún sígið 10 metra sem er svipað á einn svona ljósastaur í borginni. Magnús Tumi segir allt eftir bókinni í aðdraganda hlaupsins og hlaupinu sjálfu. Þetta gerist hraðar en 1996 en hægar en í hlaupinu 2010. Jarðvísindastofnun spáir að rennslið nái hámarki í Gígjukvísl síðdegis á sunnudag eða aðfaranótt mánudags. Hvernig metið þið svona líkur á eldgosi núna? Það eru nokkrar, það verður bara að vera við í búin að þegar að vatnið þegar lækkar í Grímsvötnum, það gæti alveg síðum um alltaf 100 metra, þá gæti það verið nægilega mikil fargletting og ná þræki kvikuhólsins, þannig að brjótist út gos, eins og gerðist síðast 2004. Ef það gerist eins og aðstæður núna, þá er nú líklegt að gerist svona þegar nálgast hámark. Það verða svona svolítið augun á öllum mælitækjum þegar að svona kringum helgina. Forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins segir tímabært að íhuga bólusetningar skyldu vegna útbreiðslu omikron afbrigðisins. Verðandi kanslari Þýskalands er einnig fylgjandi því að skylda fólk í bólusetningu. Samþykkt var samhljóða á sérstakri 3 daga COVID-fundarlotu Þings Alþjóða Heilbrigðisstofnunarinnar í dag að hefja viðræður samningum eflingu varna og viðbragða við faröldrum á heimsvísu. Framkvæmdastjóri stofnunarinnar fagnaði áfanganum. Of course, there is still a long road ahead. There are still differences of opinion about what a new accord could or should contain. Omikron afbrigði koronaveirunnar greindist fyrst í Suður Afríku í síðustu viku. En mikil óvissa það hvort að breiðist hraðar út en önnur afbrigði og hvernig bóluefni virka gegn því. Forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins segir nauðsynlegt að ræða hvort að eigi að skylda fólk í bólusetningu vegna nýja afbrigðisins. Flestir geti, heilsu sinnar vegna, fengið sprautuna. And therefore I think it is understandable and appropriate to lead this discussion now how we can encourage and potentially think about mandatory vaccination within the European Union. This needs discussion. Á dögunum tilkynntu stjórnvöld í Austurríki að skylt verði að fara í bólusetningu fyrir 1. Febrúar. Þá greindu þýskir fjölmiðlar frá því í gær að Olaf Scholz, verðandi kanslari Þýskalands, væri fylgjandi því að skyldubólusetning yrði tekin upp snemma á næsta ári. Slíkt þyrfti þó samþykki þingsins. Tæp 70% þjóðverja eru full bólusett. Konur eru í meiri hluta nýrrar ríkisstjórnar í Svíþjóð sem var kynnt í gær. Þær eru 12 en kallarnir 11. Í ríkisstjórninni er einnig fyrsti ráðherrann á Norðurlöndum sem er transmanneskja. Lína Axelsson Kílblóm sem fór í kynleiðréttingu á 10. áratug síðustu aldar er ráðherra skólamála. Málefnið er henni ekki ókunnugt því að hún er fyrrverandi skólastjóri og er vel þekkt í Svíþjóð fyrir störf sín. Helstu stefnumál hennar í embætti eru að minnka umfang einkarekinna skóla fyrir börn og að banna arðgreiðslur af slíkum rekstri.
Vi förstår att vi måste ta kommando över välfärden och skolan är en väldigt viktig spelare där. Och även nu i den gröna omställningen så att säga och klimatutvecklingen så behöver vi alla unga idag. Så därför kommer utbildning spela en väldigt viktig roll. Alla barn kommer behövas i framtiden och självklart vill jag vara med på den här resan. Litlu munaði að utan kjörfundaratkvæði sem urðu ógild vegna yfirsjónar kjörstjóra hefðu breytt því hverjir komust á þingi í Suðurkjördæmi. Stjórnmálfræðiprófessor segir nauðsynlegt að skerpa strax á framkvæmd kosninga. Skrifstofustjóri Alþingis óskaði eftir upplýsingum fjölda og ástæður ógildingar utan kjörfundaratkvæða í öllum kjördæmum. Svörin sýna að minnst 13 atkvæði voru ógild vegna þessa undirskrift eða stimpil frá kjörstjóra vantaði. Þau gætu hins vegar verið fleiri því þessar upplýsingar virðast ekki vera til samkvæmt svörum úr 3 kjördæmum. Það eru norðvestur kjördæmi þar sem að heildarfjöldi ógildra utan kjörfundaratkvæða kemur ekki fram og í norðaustur og suðvestur kjördæmi þar sem aðeins fékkst heildarfjöldi ógildra utan kjörfundaratkvæða en ekki sundurliðun á ástæðum ógildingar. Séu svörin borin saman með niðurstöður kosninganna kemur í ljós að yfirsjón kjörstjóra hafði nærri því áhrif á úrslit kosninganna í suður kjördæmi. Þar voru 5 atkvæði ógild í undirskrift kjörstjóra vantaði en Hólmfríði Árnadóttur í Vinstri grænum vantaði aðeins 8 atkvæði til að ná kjördæmasætinu af Birgi Þórarinssyni í miðflokknum. En það eru auðvitað algjörlega óþolandi að fulltrúa ríkisvaldsins valdi því að kosningarétturinn sé í rauninni tekin af kjósendum. Ólafur segir að þetta þurfa að skoða betur, til dæmis þurfa að liggja fyrir hvort mistökin séu bundin við ólaunaða erlenda kjörræðismenn eða hvort íslenskir kjörstjórar hafi einnig gert þessi mistök. Og alveg ljóst að svona mistök myndu aldrei ógilda kosningar eða leiða til uppkosningar. Hins vegar sýnir þetta eins og klúðrið í norðvestur að það full ástæða til að fara að tillögum kjörbréfanefndar skerpa á allri framkvæmd kosninganna og ganga strax í það að endurskoða nýju kosningalögin sem að eru nú ekki ennþá reyndar komin í gildi. Skógræktarfélag Eyfirðinga hefur safnað rúmum 35 milljónum til að kaupa nýjan snjótróðara í Kjarnaskó. Peningarnir koma frá yfir 600 velunnurum og segir framkvæmdastjóri félagsins það sýna hve mikilvægur skógurinn sé að samfélaginu. Kjarnaskógur vinsælasta útivistarsvæði Akureyringa og Eyfirðinga. Skógurinn ekki síður vinsæll að vetri en sumri, hvort sem til gönguferða eða til gönguskíðaiðkunar. Til að það sé mögulegt þarf að ryðja brautir skógarins. Það náttúrulega bara alveg lífsspursmál til að halda skóginum opnum. Ef við gerum það ekki, þá kemst enginn hérna frá því október fram á sumar. En ef við tróðum á hverjum degi, þá geta allir skrölt hérna eins og þeim sýnist. Snjótróðarinn sem nú notaður orðin 50 ára gamall og tímaspursmál hvenær hann ryður sína síðustu braut. Nýtt tæki kostar 35 milljónir og ákvað skógræktarfélagið að setja af stað söfnun til að safna fyrir tækinu. Söfnunin átti að standa í 1 ár eða fram í febrúar á næsta ári. Markmiðinu þó þegar náð og rúmlega það. Söfnunin enn í gangi og það sem safnast umfram verður notað við rekstur tróðarans. Rúmlega 600 aðilar hafa þegar lagt söfnuninni lið, bæði einstaklingar, fyrirtæki og sveitarfélög. Við eigum þetta bara öll saman og það var kannski drauma staðan. Þú veist, það gott að fá aurinn í verkefnið, en það líka ómetanlegt að bara upplifa þetta fallega sem í kringum þessu söfnun. Það þessi rómantík sem fylgir Kjarnaskógi sem að við myndum klára að missa af ef við hefðum ekki tróðna brautir. Það alveg klárt mál. Það svo mikil umfyrirn og það svo gaman. Það alveg sama hvernig maður kemur. Það alltaf einhver að ganga hringin. Ingólfur ekki nokkrum vafa hvað myndi gerast ef ekki væri hægt að ryðja brautirnar í skóginum. Þá fer samfélagið á hliðina. Það ekkert flóknara. Jón Sigurbjörnsson, leikari og óperusöngvari lést í gær 99 ára að aldri. Jón ólst upp í Borgarnesi en fór vestur haf til New York í leiklistar og söngnám og svo til Ítalíu og nam óperusöng. Jón steig fyrstu skref sín á leiksviði hér hjá leikfélagi Reykjavíkur 1949 og var svo fastráðin við Þjóðleikhúsið í fjölda ára. Hann fór það til leikfélags Reykjavíkur og var leikari og leikstjóri þar í áratugi.
Hann lék líka í fjölda kvikmynda, söng inn á hljómplötur og tók þátt í mörgum öðrum menningarverkum. Jón flytti í Biskupstungu 1992 þar sem hann stundaði hestamennsku og hrossarækt samhliða söngkennslu. Síðustu 6 árin bjó Jón á Hrafnistu í Reykjavík þar sem hann lést. Þú varst hérna nýræður núna í nóvember einmitt. Jú, jú. Mér skilst þó að hafði þá frumfluttu vísukorn. Fæmist! Viltu herra? Já. Hún er svona. Ég er hann onni nýræði sem nálgast óðfröga týræði, forðast að eilífu fláræði, en fræðin er ekki svaræði. Öðru þau, hvert alla kallar á, auðverðu storm. Tilnefningar til íslensku bókmenntaverðlaunanna voru kynntar síðdegis á Kjarvalsstöðum í Reykjavík. Verðlaunin verða afhent um mánaðamót í janúar og febrúar. Þau eru í þremur flokkum, flokki barna- og ungmennabóka, fræðibóka og rita almenns efnis og skáldverka. Verðlaunin voru fyrst veitt árið 1989, þeim er ætlað að draga fram athyglisverðustu bækur hvers árs. Og nú er desembergengin í garð og jólabókaflóðið, já, svona yfirvofandi. Bjarni Rúnarsson, fréttamaður, er kominn á stúfana í bókabúði í miðborg Reykjavíkur. Bjarni? Já, það er rétt. Það er að staflast upp bækur hérna upp alla veggi og í hillur bókabúðana. Það er bara órjúfanleg hluti af jólahefðinni að gleyma sér í góðri bók. Og hann var að tala það áðan að hann Magnús Tumi að hlaupið í Grímsvötnum að það væri svona eftir bókinni, en hvað með jólabókaflóðið, er það eftir bókinni hér? Ég held að það sé bara já, í meðal ári bara ansi gott og bara mun bara fjölbreyttara og áhugaverið heldur mörg undanfærin ár. Það var aðeins fregnir að því í haust að það var í pappískortur yfirvofandi og bókaútgefendur höfðu svona áhyggjur af því, er það að raungerast? Já, það sem bara krefjandi verkefni og áskorun til þess að leysa og mér sýnist nú bara útgefendur hafa leysta bara ansi vel, allavega hefur það ekki bitnað á framboði bóka og hérna, mér skilst það hérna, að svo verði áfram að útgefendur sé búin að finna lausnir og hérna, til þess að tryggja það að það verði nóg til fyrir íslenska lesendur og bókakaupendur fram á jólum allavega. Þannig að þetta skilja sér allt í hildunar? Þetta skilja sér allt og vonandi skilja þetta sér til lesenda og jólapakka viðkomandi og ég bara hvet fólk til þess að drífa sér út í bókabúða og fara endilega að byrja að lesa eitthvað af þessum bókum sem voru tilnefnd eða fullt af þessum bókum hérna sem eru stöflum hér og bíða eftir því að fólk komið að kaupi þær. Takk að kæla fyrir þetta, Heiðar. Takk sömuleiðis. Nú tilnefningarnar má finna inn á rúf.is, það er of langt mál að fara með þær allar hér en við segjum þetta gott hérna nú með borginni. Já, takk fyrir það, Bjarni. Og veðrið, það gengur í suðaustan 13 til 20 metrar á sekundu í nótt með snjókomu og síðar rigningu eða slyddu. Gular hríðar viðvaranir eru í gildi fyrir Faxafló á Breiðafjörð frá miðnætti fram til klukkan 7 fyrramálið. Dregur vindu úrkomu á morgun suðvestan 8 til 13 og skúrir eða él eftir hádegi styttir upp á norðausturlandi. Hiti og yfir frostmarki. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Eva Björk Bendiksdóttir sér þær í kvöld. Evrópumóti í hópfimleikum stendur nú yfir í Portugal. Í íslenska kvennaliðinu í fullorðinsflokki eru tvíbrasystur sem ætla sér ekkert annað en sigur. HM kvenna í handbolta hefst á Spáni í kvöld. Í opnunarleiknum mæta gestgjafarnir Argentínu. Og það var Íslendingaslagur í bandarísku MLS-deildinni í fótbolta í nótt. Þá áttust við New York City og New England Revolution í undanúrslitum austurdeildarinnar. Helstu fréttirnar í kvöld. Birgir Ármannsson, þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins, var kosinn forseti Alþingis í dag með 48 atkvæðum. Stjórnarandstaðan gegnir formennsku í einni af 8 fastanefndum. Forsætisráðherra flytur stefnuræðu sína í kvöld. Almannavarnir hafa lýst yfir óvissustigi vegna yfirvofandi hlaups úr Grímsvötnum. Öll augu verða á mælitækjum á svæðinum helgina, segir jarðfræðiprófessor. Jarðeldur gæti brotist út á næstu dögum þegar hlaupið nær hámarki. Tímabært er að Evrópusambandi ræði bólusetningar skyldamati forseta framkvæmdastjórnar ESB. Það sé mikilvægt vegna útbreiðslu omikron afbreiðisveirunar. Litlu munið að utan kjörfundar atkvæði sem urðu ógild vegna þess að undirskrift kjörstjóra vantaði hefðu breytt úrslitum þingkosningana í Suðurkjördæmi. Stjórnmálafræði prófessor segir slíka handvömm óþolandi. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld að loknum umræðum á Alþingi. Þessu lokið hjá okkur í kvöld og verðið sæl.